O robija koj tane telo jarem, te računinen len ple gospodaren dostojna baši sekoja sajgija, za da ma te vakeren nekoj nešto protiv e Devleskoro anav hem o učenje. Okola pa kaskere gospodarja tane vernikja, na trebela bašo dova pohari te sajdinen len. Naprotiv, trebela te služinen lenge najšukar so džanena hem mislinena. Soske odoleja pomožinena pe phrale ki vera, so trebela te mangen len. Agjaar trebela te sikave len hem godi te de len. Ako nekoj sikavela pojaver, hem na sledinela o čačikane lafija amare Gospodareskere, o Isus Hristos, hem o učenje taro Devlipa, ov i tano ko baro, hem na džanela ništo, nego nasvalo tari želba baši te pučljarel pe, hem prepirke taro koj iklona o zavist, raspravie, bilačhe lafija, bilačhe sumne, čuče prepirke maškar o manuša, irame gogjaja, hem cidime taro čačipe. Koj mislinena deka o Devlipa tano sredstvo baši te pečaline. O Devlipa hem i tano bari pečalba, koga o manuš tano zadovolno odoleja so isi le. Soske ništo na angjem ko akava sveto, nitu šaj te ingara nešto. A koga isi amen hajbaske hem šeja, te ova zadovolno odoleja. A okola koj mangena te barvale oven, perena ko iskušenie, ki stapica, hem ko but bigogjakere hem štetna želbe, so gurinena e manušen ko propast hem uništiba. Soske o alčnost tano koreno baši o sekova bilačhipe. Nekoj predange pes leske, odstraninge pes tari vera, hem posage pe pes bute dukhencar. A tu, devlikano manuš, naš taro sa odova, hem dža pala ko pravednost, Devlipa, vera, mangipe, trpenie hem krotkost. Borin tut ki šukar borba e verakiri. Astar cvrsto o večno životo, baši kaske sian vikimo, hem baši kaske dengjan šukar ispoved anglo but svedokja. Zapovedinava tuke anglo Devel, koj dela životo bašo sa, hem anglo Hristos Isus, koj anglo Pontij Pilat dengja šukar svedoštvo hem ispovedingja pe. Te pazinela i zapoved čisto hem bizo fleka, dži ko javiba amare Gospodareskoro, o Isus Hristos. Kova ko plo vreme ka otkrinel o blaženo hem edinstveno vladeteli, o caro upreder o carja, hem Gospodari upreder o gospodarja, koj jedino tano bizo meriba, živibaja kote nae nikas pristap ki svetlina, kas so nikoj taro manuša na dikhlja le, nitu šaj te dikhel le. Oleske čest hem večno sila. Amin. Zapovedin e barvalenge ko akava sveto, te na oven ko baro, hem te na nadinen pes ko barvalipe kote šaj te našaven le. Nego ko dživdo Devel koj dela amen izobilno sa baši te uživina. Te keren šukar, te oven barvale ko šukar delja, te oven darežliva, hem rešime te delinen e javere manušencar odova so isi len. Te keden baši peske gudlipa sar temeli baši idnina, te astaren cvrsto o čačikano životo. O Timotej, pazin odova soj tuke tano doverimo, hem cide tut taro nečista hem čuče muabetija, hem okola so džana protiv baši o hovavno vakerdo pendžariba. Baši kova nekoj ikerena pes hem agjaar cidinge pes tari vera. I blagodat tuja. Amin.